Mihingte in bangbang gel ta leh Pasian in ah a hoih pen ei a ding gelsak hi. Tua Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ngiat ta hen. Tuni a tom luat khak a leh maisak vo maw. Cih tang na sak khak kei ua leng maisak vo. En la, hun na sak ua leh la, a chat hong piah leh cin cin. In Pasian thupha tawh nung deuh in ah Siapa Khual Zin laitakin zong hun khat ngah in ah, tua lai-ah gupna ngah nadingin a kal thum cih tawh i gen a. Ei mihingte mimawh hell pai ding cih pen kitel ding leh tua teng gumkhia ding Pasian om cih i tel ding, nambat khat. Tua i telna pana gupna lunggulh a Pasian tungah gen ding, nasep bang hileh apply ding, tua pen step nihna. Hi na, a kal thumna cianga pen ei lam pana gupna deih ing ci-a nget ziau bek tawh lungmuanna kingah lo in ah, Pasian i dawnkikna mah de, respond. Hi na, tua lai-a Topa Jesu singlamteh gei-a a kikhaipih migilopa in ah, Topa Jesu a hopih in ah, hong mangngilh ken ci-in ah a gen tak ciangin ah, tua lian tawh a kihona khawl in ah Pasian in bangmah dawng kei leh, tua migilopa pen lunghimawhsa si ding ahi ve. Ahi hangah Topa Jesu in tuni-in nang tawh kei Paradise ah omkhawm ding cih respond om ciang pek in ah, tua in ah khamuanna kipna ngah cih tua thu pulak in ah, tuni-in zong Pasian i itna, Pasian i hong itna cih tawh thalakna khat nei ni ci-in ah ngen nuam ing. Lai Siangtho simna nei ning. Johan a lian 3 a neu 16. Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hing tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna hong lak hi. Mun khat sim lai ni. Johan a lian 15 a neu 9. Johan a lian 15 a neu 9. Ka Pa in kei hong it zahin note hong it ka hih manin keima hong itna sungah om un. Mun khat sim nuam lai ing. Korin masa lian 13 a neu 13. Korin masa lian 13 a neu 13. Tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. I simkhiat Pasian kammalte Topan thupha hong piaksak ta hen. Pasian i itna tawh kisai in ah mihingte Pasian in ah hong bawl ma in ah leitung hong bawl masa hi ve. Leitunga tuipite, mualte, leite, ganhing tuamtuam bawl in ah ei mihing pen kineu mahmah lel ahi ve. Hih leitung tuattuat leng maw, hih akata zong hi nai lo. Hih ka ba cih, ka ba long, ka ba long sung bekbek tuattuat leng pen mihing pen kineu mahmah. In leitung bup cih thadah US zong hi nai lo, Oklahoma State zong hi nai lo, hih OKC sung bekbek zong pen khe a pai ding ci leng pen mun khat le mun khat a ni banga kipai kha ding maw. Inah tua ciang leitung tuatte leng pen mihing pen kineu mahmah in, ahi hanga tua taktak le ei mihing khat a dinga pen ya, hih ca sung hong bawlsak le zong kilawm mahmah lele. Hih ca sung hong hi leh kilawm. Ahi hanga hoih tak ngaihsunsun leng pen leitung pi tuipi khong ei kan zawh loh ding, mual kuam gual khong le vantung ci hong bawlsak phitphet inah tua zawh ciang bek i zat ding a kicing pikpek zawh ciang bekah ei hong bawl pan hi se hi ve. Tua mahmah zong pen Pasian i hong itna tua tungah kimu thei. Hong bawl leuleu ciangah bang ci hong bawl hiam cih leh tua leitung nate le ganhingte a veka pen thupiakna tawh bawl ahi ve. Piang hen, piang hen cih tawh bawl hi napi in, ahi hangah ei mihingte hong bawl sese ciangah pen thupiakna tawh hi nawn lo inah ama khut tektek tawh tangkhia ta maw. Thupiakna cih pen lupkawma zong thu kipia thei, tutsa zong thu kipia thei hi lel ahi ve. Ahi hangah sem cih ciangah pen lupkawma nasep cih bel ngah nawn lo maw. Dingkhia, tangkhia, lohsiam uh action khat hong om ta maw. Pasian mahmah pen action hong lohsia ta hi ve, hong tangkhia inah. Tua bek hi lo in ah, tua hong tatkhiat zawh ciangah pen mihing bawl ni ci lo in ah, ei tawh a kibang ci sese ve. Halleluiah. Tua ciang ei pen Pasian tawh pen kibang, kha nei, pumpi nei. Yang hong bawl cil a mihingte pen Adam singgah nek ma pen a si thei lo pumpi ahi ve. Tua hanga na sia ding hi cih pen si thei lo ei cianga na sia ding hi a kici pan ahi ve. Si thei lo. Pasian in amah tawh kibanga hong bawl cih pen bel hong itna tua sungah kilang ahi ve. Halleluiah. Tua hi cianga singgah ne kei un ci-in ah ne leuleu, thu mang lo. Tua tak cianga pen tua munah hong itna a lamdang mahmah pen, aw, hihte mihingte bel piang kei ei, lem kei ei, a thumang ding mihing dang bawl ning ei, ci peuhmah lo in ah, hihte hih mawhna pan, Satan tawh hell a pai nading pan koici gum leng a hoih tam ci-in ah tua munah a itna lianpi kilang leuleu hi. Halleluiah. Ei hi leng bel a thumang ding kibawl kik ziau ding ve. Bawl thei lel ing e, ci ding in ah. Bawl thei lel ing e, in ah, sum khawng nei pian leng, ken zong nei ing e, ci ding ah. Tua dan khat a, kina khat. Eng Pasian in pen a khut tawh action la a hong bawlsa, tangkhia hong bawlsa ei mihingte pen mawh a khial a Satan tawh, Satan ta suak a i hihna pana pen a dang khat bawl sawm lo a, tua pipi mah hong gup sawm limlim zong pen a itna hi ve. Halleluiah. Tua hi cianga Adam singgah ne in ah tua thu a theih lian a hong pai kik tak cianga pen bel thuhilh ding, dan pia dinga hong pai hi lo in ah, bangci gum ding cih tawh, ketin a sisin tawh hong pai hi mawk ahi ve. Adam hopih, Eva hopih, gulpi hopih, a tawpna gulpi pen tua munah, Piancil a lian 3 a neu 15na ah, nang pen hih dana gamta na hih manin ah, na awm tawh tal ding, leivui ne ding, numei suan in ah na lutang tuancil ding, ci-in ah, ni khat ni ciang Calvary mual tungah Topa Jesu in ah gualzawhna, hih tawh gualzawhna lak ding cih pen tua Eden huan sungah na gen khin ahi ve. Cihnopna pen Adam le Eva pen Pasian thuman loh ni-a pen a hilh a tawng ding a hong pai hi lo in ah, koici gupkhiat ding cih tawh a tuikhan kik maw, va hehnem kik a hong pai in ah, tua munah Pasian i itna kimukhia hi. Topa Jesu zong pen hong pai in ah a Pa i thu mang in, hong itna, Jesu hong itna ngaihsun leuleu leng, Isaiah in ah mangmu ahi ve. Isaiah lian 6na sungah, vantungah Pasiante amau meeting in ah, ei tanga kua pai ding, i mi kuan gum ding ci-in ah, tua munah vantung mite la hih thei lo, kuaman a gup thei lo laitakin ah Topa Jesu in ah, kei om ing, kei hong sawl ing ci-in ah, amah le amah ei a dingah hong kipia Jesu hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua tak ciangah Topa Jesu pen mihing a hong piang in ah eite i mawhna tang dinga hong kiphal, mihingte mawhna puakkhia a, i mawhna tangah hong thuak ding a kipat pen Gethsemane huan ah zana pan a hong kipan hi in ah, tua munah thu ngen ahi ve. Topa aw, hih lampi dang om lo hiam? A dang om lo hiam? Hih hai tawh kipelhsak in cih pen tua pongsan hi lo a, a dang pongsan khat tawh mihingte mawhna mai theih ding lampi om lo hiam ci-a na dong ahi ve. Nidang in ah tua mun pen ngaihsun in ah, Topa Jesu pen nasia taka kisat ding, kivua ding, a si teng luang ding, singlamteh kikhai ding, tua teng lau ahih ciangah a thum ei tam ci ngaihsun ka hi ve. Ei angah a tua a lau hi leh pen a pat a kipan pai lo ding hi lel ahi ve, a theihsa. Ina, a kipat a hangsan taka ei bang hi leh lawp mahmah, sia pawlkhatte ci leh bawhlung si ding lawp mahmah ina, aktui hong nei ina, hong ciang sui kha lo ci dan kha. Tua dan khat ah hong pai ding pen lawp mahmah ina, a hiangah a taktak hun ciang lau kik vat cih pen tua dan na hi lo. Ka ngaihsutsut ciangah thu ka nget ciang Pasian bang theisak hiam cih leh, Pa, Ta, Kha Siangtho cih pen amau pen a kikhen ngei lo ahi ve. A kikhen ngei lo. Ei tun zong pen, i pumpi om, i kha om, i lungsim om, tua teng pen kikhen ngei lo e. Maw, tua dan ahi ve, Pa, Ta, Kha Siangtho cih pen. Ahi hanga mihingte mawhna Jesu tungah kisuan lian leh pen mawhna le Pasian om thei lo. Tua omkhopna pana Pasian i khenna, Pasian i nutsiatna, Pasian in nang mimawh ci-a Eden huan a Adam a thuhilh ding teng pen Jesu in thuak ding in ah Pasian kiang pana nawlkhinna themvei cik, themvei cik bek maw, zan khat bek. Tua themvei cik Pasian tawh a kikhen ding pen Jesu in a deih lo hi zaw hi ve. Tua hi ciangah tua Pasian tawh kikhen lo a, a dang nilan khat tawh mihingte mawh maitheih ding om lo hiam ci-a a dang lampi a nget ciangah om lo. Tua Jesu i a ut vet loh a Pa tawh themvei cik kikhen a hih thuhilhna thuak ding a ut vet loh hangah lam khatah ei mihingte hong it mahmah ei ciangah pen a tawpna ama i ut loh penpen mah a Pa lungkim nading le eite hong itna hangah va teel veve ahi ve. Halleluiah. Tua dana hong teel tak ciangah amah singlamteh tung kikhai in ah a sisan teng buai in ah tua tawh ei a dingin ah gupkhiatna, hotkhiatna hong bawlsak. Tua i Topan minthanna pahtawina khempeuh tangtawn tung ngiat ta hen. Tua hi ciah tua Jesu i hong sepsakna hangah eite i hamphatna bang om hiam cih leh Jesu i sihna pen i mawhnate hong lakkhiatsak taktak hi cih hong lahna ahi ve. Mawhna thaman in sihna ci. Jesu a sih ma leitung mite sisi napi in tua i sih pen mawhna beina hi lo ahi ve. Mawhna thaman bel a thuak hi mah hing, ahi hangah tua hanga mawhna bei lo. Ahi hang mawh nei lo Jesu in ah tua mawhna thaman teng thuak tak ciang bek mawhna thaman in sihna hi cih kammal pen ama hanga tua in ah tangtungsak ahi ve. Cihnopna pen i mawhna teng puakhia taktak hi cih hong lahna ahi ve. Jesu sihna pen. Halleluiah. Jesu satnimna thuak. Gethsemane huan ah zan a kipan a zing cianga sun dong, singlamteh kikhai dong pen kisat, kisat, kisat in ah a lu pana a khe dong liamma sisan tawh kidim. A zenzen a a nu bangin a kimat lam thei lo a, hih ci a mupak hileh pen ama i ta na lengah a sa nawn lo. A mel in mihing mel pua nawn lo ahi ve. Tua zahta a kisat. Tua satnemna pen Isaiah in bang na ci hiam cih leh ama liamma hangin ah eite na damna i ngah kei nading ci hi. Halleluiah. Jesu in ah a sisan hong luang ahi ve. Si pua lo a mawh kimai thei lo. Tua hi ciangah a sisan luankhiatna a hang pen i mawh maina, i mawh mai theihna pen ama sisan luanna hang hi. Bang hangin ah singlamteh tungah kikhai sese hiam? Hih ci si yau leh zong ngah napi in ah singlamteh tungah kikhai sese pen Galati in ah bang na ci hiam cih leh hamsiatna a thuakte bek pen tua singkhuam tungah kikhai ahi ve. Tua lote pen singkhuam a khai kul lo a teidan kipia yau thei. Ahih kei leh thong bangzah ci-a kipia yau thei. Ahi hanga hamsiatna a thuakte, a gilo mahmah, a lipkhap huai teng bek pen singlamteh tungah khai a dan a kipia. Tua hi ciangah Topa Jesu kikhaina pen ei hamsiatna pana i suahtak theih nadinga hong hotkhiatna a lahna hi ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah sal dinmun, Satan ta sal dinmun pana pen Pasian ta, Pasian i lawm i suah theih nadinga singlamteh tungah kikhaina pen tua hang ahi ve. Singlamteh tungah a kikhai tak ciangah pen a limte ah pen sungten tawh kitengsak ahi ve. Ahi hang a taktak ah pen sungten zong a kiteng lo, guaktang a maizumna thuak. Ama i maizum thuakna pen eite i maizumnate hong selsak nading hanga Jesu in thuaksak ahi ve. Halleluiah. Jesu i zawnna hong thuaksak. Mihing a piang ding cih pen kumpi inn, kumpi bangkua tel leh zong kingah, million na, billion nate bangkua ah suak leh zong kingah ahi ve. Ahi hang zawnna hong thuak sese pen eite i hauh nading, nopsak nading hi zawk ahi ve. Halleluiah. Mizawng bangkua, a genthei bangkua hong teel bek hi lo in ah, a suah ding lai-a zong pen bawng an nekna kuang hong suak ahi ve. Hih ci ngaihsut leng pen Bethlehem khua ah, Jerusalem khua ah zin pen dim khin. Zin buk awng lo. Tua pen a caung piah ciat ahi ve taktak leh. A taktak taktakah pen amau pen i cih mah banga Joseph-te Mary-te pen mihau hi lo, genthei. Behlap a, a gilvah ta a suak kuan ei cianga i theih loh hanga a si hong a pai ta hiam, si hong themthem pai le zong nam litlit ding. Maw, suak kuan ta ei ciang min kih bek tham lo, sum nei lo hi lai. A zenzen a nau suak kuan ahi veve Joseph pen mihau mahmah, millionaire, billionaire hi leh tu laitak dana ngaihsun leng zinbuk khatah pai leh zinbuk tan en aw, hih pa mihau hi ei ci dingin, a zinbuk awng kei leh zong maw, a zin tungsa pawlkhat a muh theih loh ahi kei leh zong, zawng a sak deuh ahi kei leh a zawh thawh ngap khat. Ei, no pen sayin telkhial kei ciang ua kong koih hi inah, tun hih lai-ah booking dingte pen no sanga a booking masa zaw hong tung ta inah, bang le bang le na hemkhia vo, ci-a a kisawl ding hi lai ve taktak leh. A hau hi leh. Maw. Tua hi cianga a zawn a ngau mana, mite i etneu mana zin a kitungsak lo hi le lai ve. Zinbuk a dim cih, a dim cih pen a cawngpia chat hi a. Taktak leh. Sum nei mihau hi leh pen a awng kei zonga pen a ki-welcome lo ding hi lele. Tua zah a genthei haksatna hong thuak pen eite i nopsak nadinga Jesu in thuaksak hi. Halleluiah. Singlamteh tungah hong si inah ni thum ni ciangin hong thokik inah, hong thawhkikna cih pen leitungah mi khempeuh si ngei napi inah a hiang thokik ngei lo. In a hiang Jesu inah i mawhna tanga hong sihsan khit zawh cianga thawhkikna hong ngahsakna pen ei a umte zong ni khat ni cianga ama banga thokik veve ding cih hong lakna na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Bek tham lo inah tua Satan inah amah le amah gualzo kisa, singlamteh tungah Jesu a sih cianga pen, aw, tun Pasian tapa na leng zo tai ngei ci-a a kipak laitaka, amah um loh laitaka Jesu pen hong thokik ahi ve. Bang hang cih leh Satan in zong pen tua hun ciangciang Satan i khanah mihing thokik cih pen om ngei lo. Tua ciang tua Pasian tapa Jesu zong pen a thokik nawn lo dinga ngaihsun kha mawk e. Ama khuak i bat zawh loh pen bang hiam cih leh Pasian in ama vangliatna tha tawh Jesu thokiksak. Halleluiah. Tua ciangah ei a umte zong pen tua thawhkik vangliatna tha tawh hong makaih a gualzawhna hong pia thei hi ci-a hong lahna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Topa khatvei khutbeng tawh pahtawi khawm ni ei leh. Tua hi ciangah tua tapa Jesu hong gupkhiatna a um mi, a sang mite pen mawhmai dinginah vangam hong puak ding ziau bek hi lo ahi ve. Bangzah ta hong itna lian hiam cih leh hih leitung mahmah ah zong i nuntak sung nopsakna, khantohna hong pia hi mawk ahi ve. Midang zong en kei ni la, ei Zomi i nuntakna, i tangthute en leng gupkhiatna hong tun zawh cianga kikhangto inah hih dana gamdang pai cih hawh a kithei. Tun Sian gam khawng hih Naga gam khawng Kawlgam sung bekbek ah zong pen luyai dan tu dong om lai ahi ve. Nidanga tanglai-ah i pu i pate dan puan hawng silh se lo, kisil se lo, tu dong om lai ahi ve. Tua ciang i nuntakna pen hih gupkhiatna hanga Pasian ah i nuntakna pen standard tampi tak hong sangtosak. Tua ciang vangam tung ding bek hi lo, hih leitung a i om sung mahmah zong pen ama hoihna, ama thupha tawh hong tuam Pasian hi mawk ahi ve. Halleluiah. Bek tham lo a, nidanga ei pen amah thumang lo, Satan i ta dinmun pana ama i ta a tua za ah hong pia hi mawk ahi ve. Tua bekbek ngaihsun leng zong pen Pasian i hong itna le i hamphatna lian mahmah. Bek tham lo a, ni khat ni cianga pen vangam a tung mawkmawk ding hi lo, vangam ah pen gam luah ding hi mawk ahi ve. Oh. Hoih tak ngaihsun leng pen lamdang mahmah hi. Tun gentehna ei Kawlgam ah om lai ci ni, om lai inah US kumpiten hih US gam ah gam luah ding ci ni inah, nong tun phet million 1000 tawh hong kidawn ding cih dan khawng a gam luah cih khawng hi leh pen nasia mahmah ding e maw. Tua sangah a nasia zaw a vangam ah ei gam luah ding a Pasian ah hong koih hi mawk ahi ve. Tua pen tua Jesu i up kiukiauna hang bek hi lel e maw. Ei thalawhna bangmah pha lo. Tua ciang ngaihsunsun leng pen Pasian i itna pen nasia mahmah hi. Peter i nuntakna themcik khat en lehang, Peter pen a lungsim manlang mahmah, Jesu tawh zong kikhawl, kimaingap, Jesu tui tungah pai mu leh kei zong kong pai dia ci pah leplep maw. Inah Jesu kimat ding cianga zong pen bel a gen khol a leh, piang lo e, piang lo e, Topa tua dan om ngei lo ci inah. Jesu hong kimat tak ciang zong amah zong a temta khat tawh a taingkut a thoh leh a bil kisat kha, Roma te bil, Roma ngalkapte bil sat kha lian. Inah a kimat taktak cianga pen amah zong lau. Tua tawh Jesu sim a kikhai, thokik a cih hanga pen Jesu pen mihing pumpi, vangam i tun cianga, ahih kei leh vangam i tun cianga i ngah ding pumpi tawh Jesu pen leitungah om ahi ve. Ei pumpi hi na ahi hanga hih bang khawng pen paihlet ziau thei. A ut leh Jesu pen tua cianga a utna munah tung ziau thei. Mawtaw van le ci hong kisam lo. Jesu a thawhkik ciang tua pumpi nei ahi ve. Ei zong ni khat ni ciang vangamah i neih ding pumpi pen hih pumpi an ne leng zong kingah maw, ne vet kei leng zong kingah ahi ve. Tua dan pumpi ahi ve. Tua hi cianga Peter in pen a muh nop huna Jesu mu nawn lo. Jesu thokik a cih hanga mu thei pakpak lo. Peter pen ngasa a benna pana ama i nasem dinga, nungzui dinga Jesu in a sap hi inah. Tua dana Jesu si inah thokik a cih hanga kimu nawn lo ei cianga pen a tawpna amah zong a sep ding thei nawn lo ei cianga, sep ngei mah sem ni ci inah ngasa hong beng kik inah. Amah pen a lawmte lakah a kamtam pawl le a hilaplap pawl ei cianga pen a lawmteng in zong muang zaw deuh ei ta maw. Amah zong nga beng dia kipat ciang a lawmteng in zong zui. A lawmteng zong pen nga beng dinga kina khat kik inah. Tua le ni khat a tui piau gei-ah mi khat in a hopih inah, naute tate aw, ngasa na man uh hiam ci inah. Tua ni pen a mo tuah pha khol lo dan inah man lo ci inah. Tua le hua lam deuh ah pai le uh cin ngah ni uh cei ci inah. A hi a le pen ngasa hong man kik. Nasem dinga a sap cih lai-a zong pen ngasa tampi ngah hi ve. Tun a nungtolh khit zawh cianga zong pen a sap kik ni cianga ngasa tampi ngah inah. Ahi hanga a kiban lohna khat pen bang om hiam cih leh, a nungtolh lai ahih cianga pen ngasa mat khit cianga ei bang hi lai bel themcik mah maw, thu hilh nuam ding e. No pawl pen kum 3 sung bang dawi khawng no hawl khia khin hi ngel hi ve uh cin, hong kici nuam ding e maw. Dawi hawl theihna zong kong hilh khit hi ven. Bangci lawmlawm nei uh a khawng kici kha ding. Eng bangmah ci vet lo bek tham lo a, tua a ngasa matte ahi lo, ngasa le moh emsa bawlsa ready made a nek theih lian ding tawh ngak lailai ahi ve. Tua zah a a itna hong lak i Pasian ahi ve. Halleluiah. Ama dinga sing a ming cihna ahi kalkal inah a taktak cianga lau, taisan. Jesu ka thei kei hi ci-a thum vei kiciam liang ahi ve. Kiciam hi mawk ahi ve. Aw. A khauh pai dan kiciam. Ei mite khangluite pau bang hi leh bel, thei mahmah keng, si pah ning, elpuh pah ning, ciang cia. Ahi kei tak mah leh, kekin hong deng hen khawng a ci mang dan ahi ve. Amah kam zong manlang ei cia maw, amah le mah kiciam khin mang e. Lau lua ei cianga. Tua zahta Pasian kiang pana nungtolh a ahih hanginah Pasian in a sap kik cianga tua a kimuh cil lai dan mah a Pasian sam kik hi napi inah ahi hanga a kimuh cil lai-a a om lo ahi ngasa em le moh emsa, moh bawlsa, ready made a nek theih ding tawh ngak lianga itna hong lak i Pasian ahi ve. Halleluiah. Tapa taimangpa zong bangzahta tai ta mah leh hong ciah kik ni cianga pen ama ading gam taktak le a bei hi tai ve. Seina tuatsak leng ama teng a man lakhin ama khuetan bei hi napi in a manpha zaw khedap, khulhbuh, pawi lianpi tawh a pan dawn kik a itna hong lak i Pasian hi. Tua Topan minthanna pahtawina khempeuh tangtawn tung ngiat ta hen. Tua hi cianga Pasian inah, Jesu inah ei tungah hih dana itna hong lak, itna khaici hong tuh pen ei kiang pana lamet khat bek nei inah tua itna nei a i kalsuan ding pen hong lamen mahmah hi ci-inah a thakin a thang pia nuam ing. Topa in i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen.